Pamene Ena akufuna kuopsyeza kuti makuti musatere hayi tili ndi ma expert in politics, tili ndi anthu amene ali ma expert, anthu tene expert ndi yani kuti anthu odziwa akadaulo akatswiri pankhani okhuza ndi ndale, ndipo iwo imodzi mwa iwo ndi a George awali apawa, ndipo ayankhula ndipo ayi mudziko kumakhala ndi anthu ngati amene wawa umadziwabe kuti ayi iwo wachita kunena kuti nonse ndi maplayer, palibe zoti uyu ndi boma, palibe soboma apa, palibe boma lina lililonse, aliyense ndi maplayer amene mpira uli m'manja mwa meki. Ndi tamumvereni munthu amene akuyankhula za sensitive kwambiritu. Kukhala na anthu amene wawa ndi 2520 ayi dziko lino malamulo agwira ntchito. Wamkulu wachisango ndi meki, wachipani wandale onsewa ndiye ma players ground, rifalire wao meki. Moti meki tangoti yabwera ndi weziro pyopyor wawina ndi uyu game yarani pamenepo yatha. Andale wamina kuti ayi ine ndawina ndine, wina kuti ndawina ndine, ngati awina ndiwo abwere apa pa platform ya meki adzanene kuti awina ndiwo. Sabwera chifukwa chani? alibe mphamvu yowaja si rifaliri yayi, akhoza mabwebweta kumene akubwebwetako, akhoza madumpha mmene akufunira, koma rifaliri wazimenezi ndiye ndi anabelo ntalimanja. Dolo wa game iyi panopo ndi mayi amene uchayo Justice Anabelo Ntalimanja akwena kuti agwire ntchito yake molingana mwa malamulo. Palibenso zomuopseza kuti ukapanda panga izi tikuchekacheka kaya tikunyenyanya amene aja ndione atsate malamulo mmene akutsatiramo, agwire ntchito mpaka na zonsezo zitachitika. Ndiye zimavuta nzakuti andalewa tikunenawo, inenso andale ndangokhala katswiri wandale, fankana ka andale bwezi ndi kuchipani, bwezinso ndikuyimira chipani, koma sindikuyimira chipani, ndikukamba za ukatswiri ndi ukadaulo wanga amene ali ofunikira kwambiri kuti tikhoza kwamvera pa zotsatira za chisango ndi ameki. Ndiye noni manena kuti azipani kawiri amachitutsanso kuopseza, makamaka kuopseza atolankhani. Iyayi anzathu achipani asiyeni kaya atolankhani azigwira ntchito yawo. Simungaziwe zotsatira popanda atolankhani, chifukwa ndamene akuuza ndi zotsatira, ndamene akuuza ndi mmene zinthu zikukhalira kunoko kapena mmidzi mmadera mmene inu simunapiteko. Ndiye tisaopseze atolankhani, ali ndi ufulu, malamulo akuateteza, agwire ntchito yawo, azilankhula zimene akuziona zakukhosi kwawo, osanena kuti iwo kalankhula iye titana nawe, kutana naye walawaja kuti akungogwira ntchito kutsata malamulo ndi zimene akuziona. Zothanazi zimene Malawi idakana. Malawi ili democracy, ndiye tikuyenera kulemekeza ufulu wa atolankhani, ilemekeza ufulu wa democracy mdziko muno kuti chinthu chilichonse chiziyenda monga mwa malamulo. Zipani zimene zimakhala m'mipando yoyendesa boma, lero chimakhalapo chipani china, mawa amachichotsa, ochonga amakhala anthu akumidzaja. Sanga kuchongereni right pamene mukuopseza atolankhani, zimene zithe zichepe, chifukwa dziko lino sila chipani okha, dziko lino la Malawi onse. Kamba za atolankhani kuchokera pa 16 kufika lero pa 20, nyumba zowulutsa nkhani ma wireless komanso nyumba zakanema nkhani ya chisankho chimenechi mungafotokoze kuti yapira ntchito bwanji nkhani yotumikira pa Malawi yowadziwitsa zokhudza chisankho? Ine ndikanena kuti excellent. Pachichewa agwira ntchito bwino kwambiri, ndikuyankha izitu chifukwa ine sinditenga mbali pandale, indanena kale ine si wachipani. Ndiye palibe kunena kuti ayi yagwira bwino ntchito ndi Zodiac, kapena agwira ntchito bwino ndi MBC, kaya agwira bwino ntchito ndi Times, kaya ndi Lunta TV, koma generally ine mmene ndakhalira ndili kuno ndikumaona mmene atolankhani agwira ntchito yawo, agwira ntchito bwino kwambiri.
ndipo akhala akutiuza m'madera osiyanasiyana mmene anthu akhala kuponya mavoti awo, mmene zinthu zakhala zikukhalira, mmene zoponya zija zoponyedwa zakhala zikuyendera kuchoka m'madera kudzafika madistrict tale centers, kuchoka kumapita ku tale center ya national. So zonsezi akupanga cover, akudziwitsa mtundu wa Malawi. This tinganene kuti wireless sikuchita bwino kapena wireless ikuchita bwino. Nonsenu mwachita bwino kwambiri. Zoma aletsa atolankhani kuti msafunse funso ili kapena funso ili iyayi kuno ku Malawi ndiye kulibe zimenezo, kulibe chifukwa kuti democracy. Zoma aletsa atolankhani kuti iweyo umafunsa kwambiri kapena umafunsa mafunso ausilu, ulibe mtolankhani akufunsa funso la usilu, akufunsa mafunso onena kuti Malawi adziwe chimene chikuchitika. Tizikondwera tikamakhala atolankhani amtundu umenewu chifukwa chakuti amafuna Malawi azidziwa chilungamo. Tili mdziko la democracy, palibe woopseza nzake chifukwa dziko ndi la tonse, palibe amene angachite claim kuti dziko lili ndi langa inu silanu. Never. This is our country, our Malawi, our nation. We are proud of it. Ndi tonse tizikhala ndi mpata wogwira ntchito imene tili nayo, kusiyana ndi kuti anthu tiziopsezedwa. Zimenezo kulibe. Mwayamikira kuti nyumba zofalitsa nkhani mdziko muno zagwira ntchito bwino, ndipo nyumba zofalitsa nkhani taziona ndithu taziona kuphatikizapo yaluntha akugwiritsa ntchito ichi chikutchedwa ngakhale mkatimo chilipo akuti dashboard. How important, nzofunika bwanji ngati nyumba zofalitsa nkhani kumagwiritsa ntchito zipangizo zimenezi zotchedwa dashboard kuti Amalawi adziwe zachisako? Palibe zolakwika zina zilizonse muziona bwanji chifukwa inu muyimirira Amalawi komanso nyumba zofalitsa nkhani kuno, muziona bwanji zimenezi? Kodi cholakwika ncha dashboard ijatu imayendera makinawo kuti ayende mmakhalano zinthu ziloti makamba za technology ndi miji pa wireless ya miji timafotokoza kufunika kwa technology. Dashboard tikukambayi ndi mbali imodzi ya technology. Tinene motere, mukakwera galimoto ija pamene pamakhala driver paja patsogolo paja mmaona kuti pali speedometer, pamene paja pali choonetsa mmene mafuta alili mtanki, imeneja ndiye dashboard. Ukaponda chipedulochi chakuyendera galimoto imeneja ikakhala kuti kuthamanga kwambiri olewe sukudziwa wakomedwa kumvera nyimbo mmene muja, ukangoyang'ana pamene paja mita imapeza kuti yapita kupusa muyeso, ndio umadziwa kuti apa ndichepetse moto kufanikozo kapo. Ndiye dashboard imene tikukamba imaonetsa zinthu, ndipo kuti imene zichitike pamakhala kuti pali software imene ili mmene mtambo. Ndiye mafika aja akamabwera ndikulowetsa mu system, dashboard ija imaonetsa kotero kuti anthu akudziwa kuti chisankho ichi uyakutsogola ndi uyo. Olo inu mutu alankhula bwanji kudanandiza pa dashboard, koma tikuona ndithu ikumaonetsanso kuti amene akutsalira ndi uyo. Olo mtafuna bwanji kuti mapambane kapena mupambane, sizitheka pokhapokha ngati dashboard manambala ake atayamba kusintha. Koma chimene tayamba kuona panopo nchakuti dashboard ija ikumapereka information yokwanira, uthenga wokwanira kuti anthu kumidziko amene sali kuno azitha kuona kunena kuti kuti ndi mmene zikuyendera eti, kodi awa ndi amene akutsogola, awa ndi amene akutsalira eti, kodi awa ndi amene apambana constituency kuja eti, aja agwanayo chagada ngati busi eti. Zonsezi zimaoneka pa dashboard. Ndiye dashboard ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti chizitha kuyenda anthu aziona. Mukamaonera kanema ija kayamuti yationere BBC ija akamayankhula nkhani mukaona pansi paja pamakhalanso timautenga tina tikufotokozera mwina zachuma mdziko mu exchange rate, timafotokozeranso mwina nkhani zina zimene sakuzikamba nthawi imeneyo, pamaonekanso mwina mmene zanyengo zilili. Imeneja ndiye dashboard imapereka uthenga ofunikira kwa owonera kuti azitha kudziwa chimene chikuonetsedwa. Ndiye zimene anthu tikumatenga mkumagawana masamba mchezo, anthu mkumaona kuti kodi aja agwaso eti,
timaona ngati sangagwe koma atani agwa ndithu. Mukatenga zimene zija ndikuona zimene mwina zili ku Tale Center kapena zimene zili ku constituency mukapeza kuti nde zagwirizana. So imeneja ndi dashboard ili ndikufunikira koti ikhoza kupereka uthenga kwa anthu mu nthawi imene akufuna kuti audziwe. mwakamba za nyumba zofalitsa nkhani tikabwera ku achitetezo ku nthawi ino Dr. George munganene kuti agwira ntchito bwanji? Tikaona kapena tikamva kuti pakuti wagwiridwa wina chifukwa amafuna kupanga izi, ndiye kuti achitetezo akugwira ntchito yabwino. Ndikhozanso kunena pano kunena kuti pakali pano achitetezo makamakati kambeza kuno ku Tale Center akugwira ntchito yabwino kwambiri. Kupera kuti namva wina atamphika kaya anaphika dzulo anaphikidwa ndi achitetezo omwewo kumene kuja ndi kukayambira dala achitetezo kufuna kukapala mkamwa achitetezo ndayamikire unachita bwino kuphika anthu osokoneza chifukwa kunoku nkwachitetezo ufuna kuti Amalawi atetezedwe. Kuteteza zimene zili kuno zikutanthauza kuti tikuteteza ufulu wa Amalawi wachibadidwe, tikuteteza voti ya Amalawi. Ndi akapezeka wina ofuna kusokoneza phikani amene mphike ndithu chifukwa chakuti akufuna kusokoneza mtendere mdziko, afuna kuyambitsa maphokoso amenewa asireto zimenezozo chifukwa choti akapezekanso ambiri ndi kuti aphikidwa ambiri. Enanso tamva kuti akumangidwa amanga kumene ena mwina amafuna asokoneze mafigures agwira kukatsegera. Zimenezi zitinganene kuti ndi ntchito ya chitetezo. Inenso pandikuyankhula ndikafuna kuphikidwa ndi anthu ena achiwembu tetezeni chifukwa inenso ndikufuna chitetezo chifukwa ndikulankhulira Amalawi ndikuthandiza Amalawi kuti adziwe zinthu zimene akuyenera kuzidziwa osakhala kuti mwina akufuna kusangalatsa munthu. Nthawi yachisankho si nthawi yosangalatsa munthu chifukwa chakuti timakhala tikupanga chiganizo cha anthu amene akhoza kuyendetsa dziko muno muli anthu 22 million onsewa akuyang'ana maso awo kuboma pa president, boma pa phungu wa nyumba ya Malawi, boma kuma councillors. Ndi ngati wina atafuna achite chibwana kufuna kusokoneza za voti kapena chisankho ndiye kuti akusankha kusokoneza mtundu wa Malawi ndi ufulu wawo. Ndi anthu amene akagwidwa asaphikidwe, phikani achitetezo chifukwa ndi zimene mukhoza kupanga kufuna kuteteza mtundu wa Malawi. Kutheka kuti wangotsekula kalema wanu kumene tikucheza nawo ndi Dr. George Chayimba katswiri nkhani za ndale. Timakambatu mmawa uchi kompano balutha kunena kuti kuno kuli chitetezo chokhwima kwambiri. Munthu sungangobwera kuno kunena kuti usokoneza. Mwamba nokha Dr. George kuyamikira ndithu achitetezo amdziko muno kuti agwira ntchito pamene tikupita kumene inu ndinu oyankhulira Amalawi. Ndikafuna mwina musapite mawu uthenga wanu wopita kwa Amalawi amenenso amatsatira zipani zosiyana mdziko muno zimene zimapikisana azisankho mu nthawi ino imene akudikira imene tikudikira ma official results kuchokera ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission ndi wotani wopita kwa Amalawi amene wayimirira kuno ku PICC. Amalawi voti munakaponyaja ndi anu amene mmasankha ndi atsogoleri ndipo meki ndimene ikuyang'anira zimene mmakaponya zija kuti ikuwulutsireni amene mwamusankha kukhala mtsogoleri wa dziko komanso ikuwululireni amene munasankha kukhala MP wanu kapena kansala wanu. Meki ntchito imeneyi ichita ndithu olo atafuna olo asafune ameki awulutsa ndithu. Ameki mudziwa kuti anapatsidwa mphamvu mwa malamulo kuti chisankho chikachitika makamakapa pa president akhoza kuwulutsa pakati pa tsiku limodzi ndi masiku 80. Ndiye musaone kuchedwa dekhani voti jamakaponya ngati mwaponya kusankha amene mwamusankha uja akuzani kuti yayi munalipo ambiri masankha uyu kapena munalipo ochepa mwasankhaso uyu. Ndiye kuti munalipo ochepa mwasankha uyu mwaluza, popeza munalipo ambiri mwasankha uyu mwawina. Ndiye tikuyenera kukhala anthu odekha.
inuyo ngati anzathu amene muli andale otsatira zipani zosiyana-siyana dekhani ndithu sungani mtendere zotukwana ayi osantukwana wapa mpando wa meki abwera ndithu olo iye atakhala kuti wafuna kuti safuna kuulutsa lamulo likunkakamiza kuti abwera adzaulutsa kaya nzomukomera iyeyo kaya nzosamukomera akuyenera kukakamizidwa ndi lamulo kuti aulutse amene wapambana pampando afotokozeranso amene watsatira mpaka na mwina amene ali kumapeto kwenikweni. Ndiye nimafuna kuti pamene tikudikira tikhalenso tikusunga mtendere bata chifukwa kutukwana nawo sikukhala bwino iya. Ndipitirize kupempha kapena kuchenjeza azipani chonde osakula mphamvu kwambiri kunja kuno kuli lamulo tsiku ili likadutsa mukapanga matukutuku ndi kukula mphamvu kwambiri lamulo lidzakutembenukirani, likatembenuka lidzakugwirani, lidzakutsinani, lidzakupanani mukathera kundende. Mukakhala pa dziko muzidziwa kuti lero limapita mawa libwera ndiye kumakhalanso mawa. Chomalizira nchakuti muzidziwa kunena kuti dzikoli ndi la Malawi ndipo Amalawi ndi tonse, si dziko la chipani chifukwa zipani muno zachuluka. Dziko litikapatsa m'manja mwa chipani ndiye kuti enawo akhala osowa dziko, akhala opanda dziko, apo akhala sopanda mtsogoleri. Ndiye tiye tikondane ngati dziko, atolankhani awa tialemekeze, tisaopseze. Ifenso amene tikulongolola pano musayerekeze ngakhale kundiopseza chifukwa ine lamulo limanditeteza kwambiri. Ndiye musamale ndi pakamwa panu pamene mufuna kuopseza anthu ena nthawi ino yachisankho, koma tikhale odikira ndithu pamene ana beno mtalimanja azakhala akubwera kuimba wezulo kuti gemu yatha. Zikomo kwambiri. Kumeneko kulankhula kwa Dr. George Chani amene ali political expert kapena timanena kuti katswiri nkhani ndithu zandale. Dr. George Chani muchamnanenera kuti ino ndi komanso Luntha TV timangolankhulana pa phone, koma lalero kutita kuma face to face Zikomo kuti tanyani inenso ndakunyadani kwambiri. Tapitirizani kugwira ntchito yotamandika mkati. Zikomo inunso pitirizani kugwira ntchito kuti Amalawi adziwe choonadi kuti tsiku lina adzatinyadirenso ngati ife walankhulira. Zikomo Umuto timene ndithu tamalizira jeza ndi katswiri pankhani zandale Dr. George Chani kupokirani kunena kuti ife tili kuno ku PICC kukupatsirani satani wa mmene ndithu chisankho chimene tidapona lachiwiri lapitali chikuyenda choncho monga alankhulira Dr. George Chani. Khalani mwabata ndi mtendere, tikudikira Malawi Electoral Commission kuti itipatsire ma results otsimikizira. Wanji ndikuonyeni m'manja kwa anzathu kumeneko ku Bishop Navy Media Center mu mzinda wa Leaderboard kuno ku